Hayırlı aqşamlar, studiyada Ayşe Şulakova, aftanıñ esas vaqialarını tamam şimdi muzakere etecemiz. Eñ yahşısı balalarğa. Kerçek aytsam, böyle mektepte oqumağa isteysiñ. Qırımda ögdeki üç yıl devamında 26 yañı mektep peyda olacaq. Teplotrassalarnıñ tamiratı mevsimge bağlı degil. Eski borular yerine yañı zemaneviy borular, olar sıcaq izolâtsiyası ile. Mesken-kommunal hocalıq saasını nasıl deñişmeler bekley aceba? Na dva goda, dvadtsat vtoroy, dvadtsat tretiy god. Eki yılğa federal merkezi bizge eki milliard rubleden ziyade para ayırdı, bu suv ğayıp olğanı meselesini çezmek içün. Qırımnıñ baş naziri Svetlana Maslova ile eksklüziv intervyü. Yarımadamız içün elit urluqlar. Na segodnyashniy den u nas. Bugünki künde bizde yahşı boğday öse. Qırımda baarlik saçuv işleri başlandı. Prezidentniñ avalesi boyunca mektep, Aqmescit rayonınıñ Şumhay köyünde tehnik ceetten küçlü oquv müessisesi quruldı. Mında superzemaneviy interaktiv tehnika, laboratoriyalar ve atta yataq yerleri bar. Birinci sentâbrge qadar daa Aqmescit rayonınıñ Yañı Sarabuz köyünde ve Qarasuvbazar rayonındaki Efendi köyünde mektepler açılacaq. Mevzunıñ devamı levhamızda. Şumhay köyündeki mektep öz kirişinden teessüratlandıra, boydan-boyğa yeşil ösümlikler, eglence ve sportiv meydanlar. Binanıñ içinde haytek müitine dalasıñ. Açıluv merasiminde mektepke öz baasını cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönov qoya. Aşayt blokunda yañı furunlar yıltıralar ve suv olğanı bu infrastruktura qararları arasında bir tamçıdır. Mektepte otuzdan ziyade interaktiv tahta bar, aynı şu qadar televizor, keniş sportzal ve emek kabineti de yap-yañı. Yañı kabinette himiya ocası Hatice Seytablayeva çalışa, amma bu onıñ sevimli saası degil. Eki qat töpede cografiya sınıfı donatıla. Oca anda çalışacaq. Bu yerde çalışmaq içün qomşu köydeki işini taşlap, Şumhay mektebine keçti. Bu mektepten üç kilometr uzaq. Amma bu mektep açılğanınen men mında çalışmaq içün çapıp keldim. Çoqusı ocalar da mında quvana-quvana çalışacaqlar, talebeler ise aynı böyle oqucaqlar. Kadrlar mündericesi zemaneviy şekillerge uyğun olmalı. Şumhay köyüniñ super mektebinde endi ocalar terkibi tizildi. Kerçek aytsam, böyle mektepte oqumağa isteysiñ. Kollektiv pek yahşı, episi yönelişler boyunca ocalar bar. Ocalar olsa, demek bu işniñ yarısı endi çezildi. Qalğanı olur. Siz abadanlaşuvnı köresiz, sportiv meydanlar bar. Asılında mektep balalarğa episi yönelişler boyunca belgi bermek kerek. Yañı mektep alışıqlı tasil müessisesi degil. Cumhuriy tasil nazirligi bu mektepke büyük planlar qoya. Bar küçnen çalışıp başlanğan soñ mektep aqiqiy ilmiy merkez seviyesine çıqmaq kerek. Mektep ilimlerniñ kiçik akademiyasınen işbirlikte çalışacaq. Bu, eñ evelâ, balalarnıñ çeşit yönelişler boyunca ilmiy-tedqiqiy işleri. Biz mıtlaqa balalarnıñ meraqlarını nazirge alacamız. Üyken sınıf talebeleri içün mıtlaqa aliy oquv yurtlarınen bağ tizecemiz. Bir qaç kilometr uzaqlıqta yañı bala bağçanıñ binası körüne, tezden onı ekspluatatsiyağa tapşıracaqlar. Tasil infrastrukturanıñ obyektleri bu Şumhay köyünde keçirilgen miqyaslı işlerniñ tek bir qısmıdır. Yañı mektepler qurulmasından ğayrı, eski oquv müessiseleri de tamir etile. Bu Qarasuvbazar rayonınıñ Efendiköyde yerleşken mektepni beş yıl evelsi qazaiy dep tanıdılar. Sobstvenno govorâ, vot eto naşa. Mına bu taraftan aslında epsi meselelerimiz başlandı. Bu yerde böyle şey başlandı ve mektepni teslim etkenimizden beş yıl keçken soñ. Bina 1991 sene qurulğan edi. Mında pek büyük çatlaq peyda oldı. Şu sebepten kapital tamirat keçirmege qarar alınğan edi. Bu rekonstruktsiya, yani global qurucılıq keçirilgen yekâne mektep. Qalğan mekteplerde bu esasen ağımdaki tamiratlar ve elbette ayrı bir qısımlarnıñ tamir etilüvi. Misal olaraq, Küçük Burundıq köyünde sportzal tamirlengen edi. Bu 2020 senesi. Ya da diger böyle kibi proyektler oldı. Bu yerde er kün 70 qurucı binanı ğayrıdan tamir eteler, mahsus tehnika da celp etildi. Hazai korpus demontaj etildi, onıñ yerinde yañısını qurdılar. İşler endi yekünlenüvge yaqınlaşa, qurucılar abadanlaştırıla. Abadanlaştıruv işlerine keçtiler. Talebeler endi sentâbrniñ birinde tuvğan mektebine qayta bilecekler. Dekabr ayında Obrazovaniye adlı milliy leyha çerçivesinde Terekali köyünde qurucılıq yekünlenecek. Yañı Sarabuz köyünde de mektep yekünleneyata. Umumen aytsaq, Qırımda kelecek üç yıl devamında 26 yañı mektep peyda olacaq. Isitüv mevsim de keder etmey. Aqmescitte eski sıcaq ağlarnıñ tamiratı ve deñiştirilüvi devam ete. Bu saanı cumhuriyet seviyesinde modernizatsiya etmek kerek. Umumen alğanda, borularnıñ 80 fayızı ipranğan alda. Menfiy reytingniñ birinci yerlerinde Yalta ve Aqmescit. Tafsilâtlıca levhamızda. Aqmescitte atta isitüv mevsimge baqmadan sıcaq ağlarnıñ tamiratı devam ete. Ava da sanki Krımteplokommunenergo idaresine yardım ete. Muzıkal ad taşığan soqaqta Lunnaya sonata avası yerinde işçilerniñ sesleri yañğıray. Olar eski borularnıñ yerine yañılarnı yerleştireler. Yañı nesil boruları çoqqa dayanır. Endiden kvartiralarda suvuq batareya degen şey iç olmaz. Truba sostoit iz steklovolokna. Boru steklovolokno degenlerinden yapılğan, em de plastiknen qaviyleştirilgen. Üstünden ayırğan köpük qatı ve üç millimetrli qoruv qatı. Eñ azdan 50 yıl hızmet etecek. Evelleri mında er vaqıt qazalar yüz bere edi. Vaqıt sıcaqlıq trassalarını acımadı. Borular eskirdi, olarnıñ içi ve tışı çoq vaqıt keçkeni sebebinden çürüp başladı. Bu añlayışlı olarnıñ qullanuv devri 30 yıl evelsi bitti. Teplo v dom podayom. Sıcaqnı evlerge yollaymız. Adamlarnı sıcaq teminlevsiz qaldırmaymız. Evelleri sıcaq suv teminlev borusı keçken yerde bu borunı parallel kanalğa yerleştiremiz. Tek bazı allarda sıcaq suvnı biraz söndüremiz. Kommunal hızmetçiler eki çoq qatlı evniñ sakinlerini çoq raatsızlamağa istemeyler. Olarnı suvsız qaldırmamaq içün qolundan kelgen er şeyni yapalar. Obyektniñ yekünlevine qadar bir aftadan az vaqıt qaldı. Nakonetsto mı dojdalis otopleniya. Neyse, biz ısıtuv yapılğanına eriştik. Bizge bunı yañıdan yapalar. Evimiz etrafta buv ola edi. Biz qaç kere muracaat ettik, çoq şükür bizni eşittiler ve endi sıcaq keçirileler. Yılnıñ soñunda Aqmescit içün 13 kilometr polimer boruları satın alındı. Olar şeerniñ episi problemler olğan damartalarında qullanılacaq. Sıcaqlıq ağlarınıñ tamiratı cumhuriyetniñ er yerinde kerek. Borular orta derecede 80 fayızğa eskirdi. Kimerde teplotrassalarnı ruberoid ve steklovata ile tamirleyler, çünki bu cusça. Tolusınen eski soylarını yañılarğa deñiştirmek içün çoq vaqıt ve para kerek. Eskirgen borular sıcaq teminlev sistemasında kiçik bir şeydir. Büyük mehanizmniñ yüregini de reanimatsiya etmek kerek. Mı mojemo uvidet, çto zdes uje vsyo. Biz köre bilemiz ki, mında er şey zornen tura, germetik degil, er şey pek eskirdi. Donatma ne qadar ipranğanını totlu borular ve çatlağan kotellar köstere. Nasoslar ve filtrlerniñ vaziyeti de müşkül. Bozuvlarnı sıq alda olğanı içün vaziyetni er vaqıt elnen kontrol etmege kerek edi. Lâkin bu ağırlıqlar endi keçmişte qaldı. Eskisi yerine yañı kotelnâ quruldı. Mında üç kotel çalışa, avtomatizatsiya etilgen sistemanı bir operator baş ete. Na dannuyu kotelnuyu novuyu bylo. Şu kotelnâğa cumhuriyetiniñ bücetinden altmışqa yaqın million ayırıldı. Cumhuriyet yolbaşçımıznıñ qol tutuvı ve yardımı ile şimdi bu hızmet keyfiyetli, vaqıtında, toqtavsız kösterile. Tışqı sıcaqlıq trassalarınıñ tamiratı da devam ete. Bundan ğayrı, yer tübünde yüz bergen qazalarğa operativ şekilde diqqat ayırıla. Gece-kündüz müessisede qazaiy hızmet çalışa, olar er vaqıt qaza yerine yetip barmağa azır. Qırım sakinlerini mesken hocalıq saasında nasıl yañılıqlar bekley aceba? Bu aqta Qırım Nazirler Şurasınıñ reis muavini Svetlana Maslova tarif etecek. Millet telekanalı içün onıñ eksklüziv intervyüsi. Svetlana Borisovna, на ваш взгляд, насколько оказалась эффективной практика министерских проверок в регионах Крыма? Проведение таких мероприятий полезны э, как для всех министерств и ведомств, э, которые курируют по направлениям деятельности и транспорт, и в первую очередь, наверное, это касается сферы жилищно-коммунального хозяйства, и здравоохранения, образования. Наверное, самый большой эффект это дает для муниципальных образований, для глав городов и поселений, которые, может быть, другим взглядом уже смотрят на те проблемы, которые выявлены министерскими чиновниками. Водохранилища полуострова заполнены более чем на 80%. Значит ли это, что вододефицит нам больше не грозит? Нельзя говорить, что все водохранилища заполнены на 80%, наполнение их неравномерное. На сегодняшний день, если говорить обо всех водных объектах поверхностного стока, они наполнены чуть больше, чем на 50%. Самое наполненное из водохранилищ – это Аянское сегодня, стопроцентное наполнение имеет, но оно достаточно невелико. Поэтому та ситуация, которая сложилась, она действительно говорит о том, что проблему вододефицита на сегодняшний день мы преодолели, но она была связана, конечно же, с погодными, климатическими условиями. Ни для кого не секрет, что у Крыма бывают засушливые периоды, бывают водные периоды. И поэтому наша основная задача – оценить те мероприятия, которые мы проводим, э, не для э, того, чтобы одномоментно решить вопрос э, в засушливый период, а для того, чтобы данные периоды, если они будут повторяться в климатическом каком-то временном пространстве, для того, чтобы быть к ним готовым и не испытывать проблем с водоснабжением. Большую часть воды сливают в море. Какая работа будет проделана в этом направлении, чтобы сохранить ценный ресурс? Действительно, те источники, если говорить, наверное, о южном береге Крыма, в качестве примера можно привести, там, где из альтернативных источников используются водопады, и э, мы не можем весь сток э, собрать и перенаправить его, подать на город, и часть из него, безусловно, попадает в море. Это проблема, которую необходимо решать, водный ресурс необходимо сохранять. На сегодняшний день специалистами воды Крыма проработан ряд мероприятий, которые позволят вот так точечно подойти ко всем источникам. Э, где-то надо э, увеличение диаметра трубы, где-то необходимо э, на том же южном берегу Крыма прорабатывается вопрос о строительстве дополнительного водохранилища, куда будет собираться сток. Где-то необходимы мероприятия, где воду можно накопить, но ее надо, что называется, обслужить, то есть водоподготовку осуществить. Поэтому все эти э, мероприятия будут э, собраны в одну такую программу, э, которая, наверное, будет называться «Обеспечение надежного и качественного водоснабжения полуострова питьевой водой». Есть ли сейчас регионы в Крыму, где до сих пор сохранились ограничения по подаче воды? Остаются три небольших поселения Одно в Симферопольском районе, одно в Феодосийском и одно в Белогорском. Те, которые питаются централизованно с каптажей, к сожалению, сейчас э, данный источник буквально высох и еще и подморожен, поэтому э, их перевели на подвоз. А все остальные муниципальные образования, там, где существует э, централизованное водоснабжение, получают воду без ограничений. Сохранилась ли необходимость в строительстве опреснительных установок? Такое мероприятие предусмотрено в комплексном плане, э, который был утвержден в 2020 году распоряжением правительства Российской Федерации. И э, оно было предусмотрено как резервное. То есть на случай маловодных периодов, на случай засухи, э, к сожалению, у ЮБК гарантированного дополнительного источника, да, наверное, можно собирать воду, но это в том случае, когда она есть. Сохранять ее и после этого подавать в краны горожан. Мероприятие по строительству опреснительных установок было предложено именно в виде резервного источника, э, когда э, дебиты упадут э, настолько, что необходимо будет поддержать. Пока это мероприятие прорабатывается, ведутся проектно-изыскательские работы, параллельно меняется участок, на котором должна быть осуществлена работа по устройству этой установки. И я думаю, что оно будет реализовано. Какие работы ведутся по ликвидации потерь в сетях? Ведь на сегодняшний день это остается одной из главных проблем. В первую очередь Симферополь в прошлом году почувствовал на себе, э, какие масштабные работы проводились. В рамках комплексного плана э, были выделены средства на 2021 год, э, более полутора миллиардов рублей. Были выполнены работы на 14 основных участках, и в конце года мы сделали еще один дополнительный участок для того, э, чтобы ликвидировать основные утечки, которые регистрировались э, постоянно. Поэтому работы завершены. Мы сейчас подтвердили, что э, экономию мы ресурсы достигли, утечки там прекратились. Но самое, наверное, важное, что эти работы проводились не открытым способом, а. фактически КМБ, что не почувствовали горожане, что были разрыты все улицы, а только участками. Никто не остался без водообеспечения, несмотря на то, что вода перекрывалась, трубы отключались, потому что были сделаны байпасы, которые подавали, стабильно подавали воду в дома горожан. Отопительный сезон, как он проходит, были ли проблемы? В этом году практически все муниципальные образования, за исключением трех, получили паспорта готовности. Были проверены системы теплоснабжения, э, проведена была промывка, опрессовка. И если говорить о каких-то авариях, то э, по состоянию на сегодня аварий э, в понятии аварийная ситуация на сетях теплоснабжения зафиксирована не было. Конечно, были э, незначительные инциденты, локальные, которые устранялись в кратчайшие сроки. Э, на сегодняшний день э, жалобы на неустойчивое теплоснабжение или низкую температуру в квартирах, они практически не поступают. Какие новые проекты будут реализовываться в сфере ЖКХ в этом году? Мы продолжим работу с водными объектами, и э, часть из них направлена уже теперь э, не только на увеличение дебитов подачи э, воды, хотя такие работы тоже ведутся. В прошлом году Росгеология осваивала водозаборы, Николаевский водозабор, Виленский 3, Чеботарский, увеличивала количество скважин, сейчас подтверждены дебиты, и наша задача проложить водоводы и подключить эти скважины в сеть для того, чтобы получить дополнительную воду. По итогам 2021-2022 года мы должны дополнительно обеспечить 57,5 э, тысяч кубических метров воды в сутки из подземных источников. То, что касается э, дальнейшей работы по устранению утечек, э, такая же работа будет проводиться по городу Симферополю. В этом году таких участков будет около 10 с разными диаметрами труб, в том числе и большими, которые еще не ремонтировались ни разу. Сейчас ведется подготовительные мероприятия, заключение договора, и уже скоро, наверное, симферопольцы увидят, как подрядная организация приступит к работе на два года, 22-23 год. Федеральным центром нам выделено больше 2 миллиардов рублей, чтобы мы ускорились в решении проблем э, с устранением утечек. Помимо всего прочего, э, конечно же, продолжаются работы по проектированию и строительству объектов жилищно-коммунального хозяйства. Это, в первую очередь, объектов уже теперь канализационно-насосных станций на южном берегу Крыма. 23 э, проекта такие есть. Постепенно э, приступаем к их реализации. Двигаемся в реализации проектов по программе «Чистая вода». Э, потому что объемы добываемой воды – это важно, это, безусловно, нужно, но сейчас мы должны достигнуть э, качественных показателей воды, чтобы в каждую квартиру вода поставлялась надлежащего качества, соответствующего всем санитарным нормам. Поэтому в прошлом году, в декабре месяце, мы вышли с экспертизы два больших проекта. Это по Красноперекопску и Евпатории. В этих городах будут построены станции водоподготовки, э, которые воду будут э, готовить до норматива и подавать ее в сеть. Светлана Борисовна, спасибо за интервью. Qırımda qışlıq aşlıqlar baqıla, ziraatçılar büyük diqqatlarını azot kübrelerine ayıralar. Fevral ayınıñ sıcaq künleri iş içün pek kelişikli vaqıttır. Ağımdaki sene bereket almaq içün 540 biñ gektardan ziyade yerde qışlıq boğday saçılğan edi. Neticeler quvandıra, eküv 100% çıqtı. Qırım tarlalarından mahsus levhamıznı seyir etiñiz. Sergey Şkabara mehanizator olıp çalışa, onıñ tecribesi büyük. Saba tañda endi tarlada. Qış tınçlığından soñ sıcaq mevsim başlandı. Fevralniñ sıcaq künleri qışlıq boğdaylarnı mineral kübre qoşmaq içün yahşı vaqıttır. Zemaneviy tehnika çoqusı işlerni yengilleştire. Mında er şey avtomatik. Mehanizator kabinanıñ içindeki monitorda er şeyni közete. Şirinu, rashodı. Keñligini ve masraflarını, er şeyni köstere. Areket yolağını, nasıl ketemiz, nasıl süratnen, ne qadar kübre masraf etile. Oñaytlıqtan ğayrı, iş semerligi de arttı. Boğday, vaqıt ve yaqarlıq iqtisat etile. Qışlıq arpağa küç bermek içün zemaneviy aletler qullanıla. Selitranı mahsus bunkerge sepeler. Endi mından ava basımı ile azot kübresi qazılğan topraqqa barıp yete. Bir toldurıluv 60 gektarğa yete. Bu tarlağa on böyle bunker kerek. Мы выполняем одной работой, то есть три операции. Biz bir kereden üç iş beceremiz, ösümlikniñ tamır sistemasına ava beremiz, qıştan soñ kiyik ottan boşatamız ve kübre bir kereden ösümlikke barıp yete. Arpadan soñ qışlıq boğdaynı aşatıp başlaycaqlar. Mında endi ağır artilleriya kerek olacaq. Tek bir traktor yeterli olmaz. Agroşirket Canköy rayonında eñ büyük sayıla, 65 gektarğa yaqın yer. Umumen cumhuriyet boyunca ağımdaki sene bereket almaq içün 540 biñ gektardan ziyade yerde qışlıq boğday saçılğan edi. Eküv 100% çıqtı. Qurman rayonınıñ bu müessisesi ise şingen kübrege keçmege qarar aldı. Endi Ruks adlı irinti satın alındı. O, quru kübreniñ çayılması içün kerek. Böyle tehnologiya bereketni eki kerege arttıra. Delali vse po starinke. Evelleri yapqan vaqıt neticeler ile razı olmadıq. Soñ çoq vaqıt bu suallerge cevap qıdırdıq. Meselâ, ne içün selitra ösümlikni yaqtı, añlap olamay edik. Soñ böyle neticege keldik, tek şingen kübrenen iş tutacamız, dedik. Birinci kübrelemege endi bu afta keçecekler, şimdi ise cılap saçıluvı başlandı. O, adiy degil, elit çeşiti. Urluqlarnı öz zavodında istisal eteler. Mında daa bir qaç elit ve super elit qışlıq ve yağ boğdaylarınıñ çeşitleri östürile. Urluqlar Avropa seviyesine lâyıq em de Qırım tabiatına keliştirilgen. Mı rabotaem s institutami na materike. Biz qıtadaki institutlarnen çalışamız, olardan super elit urluqlarnı satın alamız, olarnı öz tarlalarımızda saçamız. Neticede elit çeşitni alamız. Zavodda urluqlar işlenmesine müim diqqat ayırıla. Mında urluq azırlağan çoq basamaqlı sıra çalışa. Qırımda bunıñ analogları yoq. Bu ise urluqlar temizlenüviniñ soñki basamağı, vibratsiya yardımınen ufaq ya da parçalanğan daneler ekinci sortqa yollanıla, yiri daneler ise bunkerge barıp yete. Andan olarnı böyle çuvallarğa boşatalar, endi mal tolusınen satıluvğa azır. Urluqlarnıñ keyfiyeti Rusiyeniñ GOSTları ve Avropa standartları boyunca yapıla. Fermacı Kerim Çelebiyev endi elit boğdaynıñ keyfiyetine qıymet kesti. Urluq malzemelerini eki yıl evelsi satın aldı. Bu maqsatlarğa devletten subsidiya aldı. Na segodnâşniy den u nas pşeniçka poluçayetsâ. Bugünki künde bizde yahşı boğday öse. Ümüt etemiz ki, bizim ötmegimiz episi qırımlılarnı ve rusiyelilerni quvandırar. Bugün Qırım fermacılarınıñ agrotehnik işlerine akimiyetten aman-aman 200 million ruble ayırıldı. Agrariyam Respubliki Krım будет vozmeşçatsâ protsentnaya. Qırım agrariylerine GSM, mineral kübre, ösümlikler qorçalavına masraflarnıñ bir qısmı qaytarılacaq. Elit urluqlar boyunca bu sene federal bücetniñ 74 million ruble qadar para ayırıldı. Qırım agrariylerine super elit urluqlar boyunca urluq fiyatınıñ yaqın 50 fayızı, elit çeşiti boyunca 35 fayızı qaytarılacaq. Qar ve yağmurlar öz işini yaptı, mütehassıslar bereket yahşı olacaq, deyler. Bu episi haberler edi, men ise siznen sağlıqlaşam, kelecek afta körüşkence.